les astres dans les cieux, ou l'idée de la grandeur de Dieu. C'est une belle nuit à l'aspect grandiose. Elle efface à nos yeux tout être et toute chose. Et, comme dans leur flux, les vastes océans inondent les coteaux, gravillent les pics géants, sèment au fond des lointains le vague et le mystère, fait trembler les contours et douter la lumière, dissimule, enveloppe, en harmonisant tout, les rivages couchés avec les monts debout, son ombre déployée, ainsi qu'un large voile, se part à chaque instant sous un regard d'étoile, et, revivant l'éther qui paraît s'éternit, de soleils escortés, elle atteint l'infini. C'est un spectacle auguste, imposant, formidable, que voir l'embrasement de l'incommensurable, abîme rayonnant sous le regard de Dieu. Vaste temple d'azur sans borne, sans milieu, aux dons immensément déployés comme une aile, où la nuit accomplit sa marche solennelle, et penche le sommeil au bon comme au pervers, et fait taire la voix du superbe univers. Ah, la nuit, Jéhovah fait briller sa puissance, et frappe les cieux de sa magnificence. Il me semble voir, majestueusement, entr'ouvrir l'infini sous ses yeux flamboyants, faire un geste au soleil, ses rois de la lumière, dans son souffle vibrant comme un peu de poussière. Il leur dit « Suivez-moi ». Puis le grand Jéhovah, radieux, disparaît par les terres s'en va. Aussitôt à sa voix, pressée, plus innombrable que tous les embryons, les limons et les sables, que les fleuves, les mers, durant les siècles lourds, emportent dans leur lit en poursuivant leur cours, les astres, les soleils et les sphères ardentes s'avancent dans l'espace en troupes éclatantes. Jéhovah dit toujours « Montez, montez plus haut ». Et les mondes, tremblant dans l'ombre du Très-Haut, vertigineusement dévorent l'étendue, et, d'abîme en abîme leur course éperdue, comme un vide d'espace et de cieux plus profonds, ils enfoncent plus loin leurs brûlants escadrons, franchissent les confins de l'espace visible, gravissent ce que l'œil nomme l'imperceptible, et, toujours poursuivant l'ombre immense de Dieu, frappent de l'infini les arcades de feu, escaladent, ravis, les grands degrés de l'être, pour faire, en vieillissant, qu'un seul pas de leur maître. Monde, vous êtes grand devant les yeux de l'homme, qui semble auprès de vous qu'un misérable atome. Vous êtes cependant sous l'œil de l'Éternel, plus petit qu'un ciron près d'un faible mortel. Le Seigneur vous a dit, mes soleils et mes mondes, par le prolongement de ces plaines profondes, gravissez sous mes pas les beaux et vastes cieux, où je mis l'infini pour éclipser aux yeux les abords embrasés de mes larges royaumes. Gravitez dans mon souffle ainsi que des atomes. Dieu parla, puis soudain les cieux se sont émus, s'ouvrirent à sa voix et l'on ne le vit plus. Cependant l'Éternel, le Dieu 3 fois terrible, n'a commencé qu'un pas derrière l'invisible. Et vous, astres de feu, vous, mondes enflammés, qu'un seul mot de sa voix dans le ciel semé, vous l'avez moins suivi que les folles poussières, suivent la jeune enfant dans ses courses légères. Le poète, lisez avec le cœur les vers où vibre une âme, les vers qu'on harmonise au regard d'une femme et qu'on écrit parfois, tremblant, sur ses genoux,
tandis qu'elle se penche et daigne bien les lire. Et vous verrez combien, lorsque l'amour l'inspire, le poète est sensible et doux. Lisez les vers sereins, croquis de la nature, où tout être a sa voix, ses beautés, son murmure. Ce qui naît sur terre et ce qui vole aux cieux ont répandu des pleurs ou laissé leur sourire. Et vous verrez combien, lorsqu'il rêve et s'inspire, le poète est harmonieux. Lisez aussi les vers où la sainte espérance épanche un peu riant pour calmer la souffrance des jeunes à l'aurore et des vieux au couchant. La prière à Dieu porte une âme attendrie. Et vous verrez combien, lorsqu'il espère et prie, le poète est fort et touchant. Lisez les vers vengeurs châtiant dans leur colère, le crime qui triomphe et le mal qu'on tolère, les doux vers consolants, le chaume ou le haillon, pleurant les innocents qu'un brin injuste immole. Et vous verrez combien, lorsqu'il frappe et console, le poète est terrible et bon. Ne dites jamais qu'étrange est le poète, qui rêve l'infini dans son âme inquiète, et le jour et la nuit admire le Seigneur. Car si son front brûlant vous fait croire au délire, c'est que le doigt de feu qui vibre sur sa lyre est le doigt de son Créateur. Au ciel, si, comme la fumée errante, que l'on aime à voir devenir, plus volage et plus transparente, sous les caresses du zéphyr, si, comme la perle brillante, dont on vit l'aurore embellir, le coup de la timide plante, où le rayon vint l'accueillir, si, comme l'oiseau de la grève, tu veux que vers toi je m'élève, abaisse l'azur jusqu'à moi, pour que dans ces franges si belles, je puisse découper les ailes qu'il me faut pour voler vers toi.